Asé añárar muhaddes Maulana Muhammad Zubair sáb, Sheikhul Hadis, ibáre asé añí eggúa speech deliver goríbolla request gorí. Are, are, are de. Are de. Are nolo rong lo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Muazzaz hadirin mojlis, ulamaye keram, murabbiyan ezam, mastor, am musolman bái beradar ókkol, beggún bála asó buli acá gorí, Allah taala beggúnore hefzo amanor sáte rakíyore, aijja zeén ekkán añárar Rohingyar mustokbalolla, Rohingyar muúmikká zindigi cúndor óibolla, añára beci durottu durottu kurbani di, hosto gorí, mehénnot gorí aiccó. Allah taala añára beggúnor añárar házirire Allah kobul gorí louk. Allah añárar mehénnotore kobul gorí louk, joldittú joldi añárar hók loiyóre añára decór mazé zai faribólla Allah toufik enayet gorouk. Amin summa amin. Yar baade hotá hoitó saidde bái, añí añárar báiyaindóre, tamam Rohingya koumore hotá nai message dibolla sair, añára ódin insán, fura duniyar mazé zedún asé, duniyar president asé, montri asé, UN hoó, organization or mazé ham goré zedún asé, beggún insán. Tóile tamam duniyar insanottún dec asé, zomin asé. Añára húdu Rohingya koum uggúa, zedún añára yó insán, tará dhoilla. Añárattú dec accíl Arkan, Bormar Arkan, yián añárar dec. Házar bosór dec yián, añárar Rohingya ókkol hókumot goijjé de asé, rajniti goijjé de asé. Añárar Guwahati Tairisa buliyóre, Tairisa card, ID card, nationality card, Bormar fura koumore dil de 1957 baade, ín beggúne de añárar koumore dil de asé. Yar baade Bormaye Moge añárare bohút genocide gorí, añárare ducmoni goríyore, eke baade step by step zulum ókkol goitte goitte añára Bangladecót hoto hoto añára refugee óiyore, ebar añára 2017 di, 2016, 17, 24, 25 or mazé añárattún beggún aiyóre Bangladecór zominor mazé añárattún asé aiyóre fana lowa foijjé, refugee bana foijjé. Tóile só añára duniyar dec sára koume hoóte, fura duniyaye añára Rohingya buli hoór, añárar namor uore, añárar de asé, ere dhoóñr dhoóñr boro boro high level or Rohingya situation or uore conference ókkol gorér. Ehón 30 tarikor mazé zibá goríbo, ibá yó fura duniyaye uggúa Rohingyar nam loiyóre, Rohingya uggúa koum duniyar mazé asé de yián uore, Rohingyare genocide goríyore decóttun durai de, yián uore uggúa conference gorér de, yián or mazé añára beggúne cúkuriya gorír. Allah taala añárar tarár mojlisore kobul goríyore, añárar issue, añárar mosola hól goríbolla Allah beggúnore toufik ata gorouk. Yar baade añárattún e hotá na perecan, e hotá beci afsus gorír. Tará añáralla bibinno dóronor thaime thaime Rohingyar issue r uore, Rohingyar situation or uore high level or conference ókkol gorér. Yar agottú añára Cox's mazé, 25 tarikor mazé, August or 25 tarikor mazé uggúa high level conference óiye. Ibár mazé fura duniyar numainda ókkol aiccé, fura duniyar ambassador ókkol aiccé. Añárar dhoóñr dhoóñr signboard or mazé Rohingya buli hoiyóre leká asé. Te aijja hé mojlis endilla UN or mazé gorér, yó fura duniyar organization, hé UN or mazé Rohingyar uggúa high level conference gorér de yián or mazé zulum háiye de koum Rohingya, zitara genocide háiye, zitara zulum háiye, góror mamalare góror girose buzibo de, Rohingya ókkol Arkanor zulum háiye, zitara refugee camp or mazé asé, hítara ki zulum háiye de, ki hosto háiye de, hítara dilor mazé ki ocanti asé de, refugee life or mazé ki hosto háiye de, hí tará zane de. Aijja zodi world international community ókkol, organization ókkol, endilla UN or conference or mazé Rohingyalla high level or conference gorér de, Rohingyar issue re, Rohingya future program success óibolla, kamiyab óibolla, tará meeting gorér de fura duniyattú zaiyóre. Hé meeting or mazé, hé conference or mazé, añárar Bangladecor refugee camp ottú zodi duwá sairgwá manúic zodi zaiyóre, añárar zubane, añárar halotore, añárar situation ore, añárar ki guzorer de, ki muckil asé, yián zani faitto buli ore, yián beca beci behétor óito, beci bála óito. Añí fura duniyar organization ókkol, o international community ókkolore, UN ore, OIC re, zedún furan world organization ókkol asé, beggúnore e hotán request gorír, e hotán aroz gorír, ar oinno mullukka zodi héndilla giyót óile, ehóno zodi hálot tar óile, ehóno zodi añárar kessú numainda, añárar Rohingya represent goríbolla, onora zodi mataiyar meeting or maze, ekzon ki házir gorai faro dóre, yá beca beci cúkuriya óibo. Mullukka héndilla zodi hono conference ot óile, ze hono zagat Rohingyar camp ottún, Rohingyar numainda ókkol foóñsaibolla, ede invite goríbolla, onorare aroz gorír, yá beca beci Rohingyar, fura Rohingyar torfottún, aijja asé onorare yián dorhas gorír. Acá gorí onora e hotá zehén ot rakíyore, mullukka yián moto amol goríbo buli Allah beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.